Ua li no mas, niam ntxawm hlob los koj twb tsis tau nrauj tu thiab ces koj mus tos niam ntxawm hlob los ces neb nyob neb tsis txhob hlub ces nws yeej paub khiav nws mus mas. Uas yog neb tsis ua li ntawd neb yog xa thiab mas xyov puas mus li na. Ua li ntawd los mas tub, yog tias ho pab tau tswv yim li ntawd los kuv mam li ua li koj hais seb puas tawm tau li wb sib tham ntawd. Ua li ntawd txiv ntxawm, ces kuv maj hauj lwm ces kuv rov qab os. Ces seb nyob seb ua cas ces ho mam li sib hu dua. Poj niam no mas xyov yeej deev hluas nraug tiag tiag lauj. Cas kuv sim kom Nkauj Sua thiab Thaaj nkawd rov qab los kuv sim nug qhov tseeb soj. Nkauj Hmoob los tshuav nyob pem toj siab, ces tsis muaj nyiaj tsis txawj tsis ntse. Yog koj yuav tau mus ua koj sev, ib hnub tom ntej koj puas yuav cem? Tus ntxhais nkauj Hmoob nyob pem toj roob, ntshe ua tsis tau tus nyab hauv nroog, vim tias tsis muaj txoj kev kawm zoo. Yog koj yuav tau koj puas yuav nroo? Koj puas yuav laj 100 feem pua tias yog tau kuv lub neej ho pluag? Lub neej tsis muaj tsis xws li luag, koj puas cem kuv tias vim kuv ruam? Tus ntxhais nkauj xws li kuv no ces tsuas txawj ceg tsev ua tshais ua mov, yuav tsis txawj mus khwv nyiaj. Yeej Thaj, kuv ua koj los zaum no koj no mas tsis muaj tsi mas kuv xav nrog koj tham me nab nais lus seb uas hais txog ntawm uas nim no koj tus niam hlob tus me nyuam na. Kuv muaj ntsis xoom xais tias lub hli ntawd nws twb tsis kam pub kuv nrog nws pw no na, ces kuv kuj xoom xais qhov me ntsis tias tsam ib ntsis yog nws mus nrog nws tus txiv dig muag nyob, muaj nws tus txiv dig muag tus me nyuam pob los yog li cas. Kuv tsis nkag siab qhov ntawd mas kuv thiaj hu koj los zaum qhov no koj nrog koj tham seb koj puas paub txog thiab koj twb nrog nws nyob thiab seb koj puas paub txog nws na. Txiv hlob, ua li cas tus me nyuam twb tuag lawm es ua cas koj tseem pes noog txog cov teeb meem ntawd thiab? Koj xav paub tias cas kuv thiaj tsis nug? Vim qhov tias tus me nyuam twb tuag lawm kuv thiaj nug qhov teeb meem no saib yog li cas na, kuv thiaj xav nug ntawd rau koj na. Txiv hlob, qhov teeb meem ntawd koj yog niam hlob neb xwb na, nws tsis tshuav txog kuv na. Yeej Thaj, ua cas kuv nug txog tej nim no lus no xwb koj muaj qhov ntshai ntshai na? Koj muaj qhov ntshai ntshai li koj ces nim no ntawm tus me nyuam ntawd ces yog koj muaj xuam nyob hauv me ntsis thiab lauj. Txiv hlob, qhov teeb meem yog li no. Yog li ntawd koj sim piav zoo los soj. Txiv hlob, thov txim os, muaj ntev muab hmoo tias kom wb haus npias. Cov teeb meem ces muaj li kuv piav no xwb, yog koj tso los dim koj tua ces tuag xwb. Muaj li koj tiag tiag los Yeej Thaj, ua cas koj tsis qhia kuv thaum ntxov lawm? Kuv los yeej tsis xav txog tias tus me nyuam no yog kuv tus thiab, koj hais kuv mam xav txog xwb. Yeej Thaj, koj ib txwm ua hauj lwm los nrog kuv ntev na, ua cas koj ho muab cov teeb meem no npog tau cia, es koj ho tsis qhia kuv? Txiv hlob, kuv thov txim os, koj txhob muab kuv ncaws tawm hauj lwm os. Kuv twb xav tias kuv yuav qhia koj, tab sis niam hlob tias kom txhob qhia thiab no, thiab kuv xav tsis txog tias yuav muaj me nyuam zoo li no. Kuv zam txim rau koj, tab sis kuv yuav muab koj coj mus so hauj lwm ib ntus es kuv yuav xwj cov teeb meem no seb yog mus li cas tiag tso kuv mam li rov qab kom koj rov qab tuaj hauj lwm dua. Ua tsaug txiv hlob. Neeg Thaj na, kuv zam txim rau koj, tab sis koj piav zoo zog niam hlob neb hais li cas yog neb coj muab cov teeb meem no coj los npog ntev npaum li no na? Txiv hlob, twb yog tias ntshai tsam qhia ntawd ces koj muab kuv ncaws tawm hauj lwm thiab. Niam hlob tias qhia ntawd ces dab tsi ne, tsam koj tsis hlub niam hlob thiab ces wb thiaj li muab los npog ntev li no xwb os. Ua li mas Yeej Thaj, kuv zam txim rau koj. Kuv cia siab rau koj tias koj mus tom ntej no koj yuav mus ua ib tug neeg zoo, thiab tsis tag ntawd los koj yog kuv ib xeem thiab ib cuab ib xeem thiab kuv xav tias koj yuav tsis ua phem rau kuv. Kuv zam txim rau koj na. Ua li txiv hlob, txij hnub no yav tod mam ua zoo saib mam tsis pub ua li ntawd ntxiv os. Ua li mas Yeej Thaj, kuv xwj hauj lwm ntawm koj niam hlob seb zoo li cas kuv mam rov qab kom koj rov qab tuaj hauj lwm dua. Poj niam no mas me cab tshaj plaws, muab tej teeb meem no coj los npog cia, tus me nyuam ntawd tsis yog yus tus los txawm tias yog yus tus dab ua li no thiab. Txaus ntxub tshaj plaws poj niam. Tej poj niam no, yus xav tias txeeb los no twb zoo nkauj thiab yus thiaj hlub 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 nws, tej me nyuam no los yus thiaj tias yog yus tej ces yuav tau hlub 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 nws. Tau luag tej tias cov laus tej piav tias ua luag qub teb yuav tau qub nroj dob no, khaws luag tej poj niam ces tau tej qub mob kho thiab tau tej qub plaub qub ntug coj los hais. Qee neeg tshaj txaus ntxub tiag. Txiv hlob, kuv xav muaj peb lo lus nrog koj tham. Tham tsi? Txiv hlob, kuv xav hais tias kuv los hais koj seb koj puas kam no muab ib qho nyiaj rau kuv coj ntxiv kuv qhov rooj mus kho kuv txiv lub qhov muag no. Ntxhais, koj hais li koj, koj txiv lub qhov muag ua cas? Txiv hlob, twb yog hais tias kuv txiv lub qhov muag no raug neeg phem muab ntaus es wb twb coj mus kuaj los lawm, kws kho mob hais tias txiv lub qhov muag muab cov hlab sab rau hauv lawm no yuav tau muab phais thiaj pom kev no es kuv thiaj hais rau koj tias yog koj kam no ces qhia koj qhov me nyiaj ntxiv kuv qhov coj mus kho kuv txiv lub qhov muag no. Ua li no mas nplooj siab, yog koj hais txog txiv hlob ib zaug los txiv hlob mam pab koj, tab sis mas txiv hlob mam muab rau tub Muaj Hmoo, tub Muaj Hmoo neb mam coj mus kho koj txiv na. Ces ua tsaug ntau txiv hlob uas koj tseem muaj dej siab pab kuv txiv thiab os, es kuv los hais li ntawd rau koj xwb os, es kuv rov qab pais. Ub, kuv txiv tshav ntuj kub ces wb zaum no xwb. Es muaj ib tsob txiv tsua thoj ntawd ces koj zaum no kuv mus de kuv noj tso. Ua zoo saib na. Ub, zoo yam li kuv ob txiv tub nyob tod xwb sav, tsis pab kuv yog. Niam tais, koj rov qab tuaj saib kuv txiv wb los? Leej twg tuaj me ntxhais? Kuv txiv, es tus niam tais hnub ib muab nyiaj rau wb rov qab tuaj thiab. Los me ntxhais, es koj yog leej twg os cas koj tsis qhia kuv li? Kuv tsis paub koj yog leej twg, thaum koj tuaj ntsib kuv txiv wb ces koj pheej quaj tas li xwb. Niam tais, koj twb tsis qhia wb koj yog leej twg, kuv tsis yuav niam tais, kuv tsis yuav. Niam tais, ua tsaug koj muab nyiaj na. Wb tuaj nyob hauv nroog loj loj no twb tsis muaj twg hlub wb li, koj thiaj hlub wb xwb. Koj yog leej twg? thiab cas koj quaj li quaj xwb cas koj tsis ua koj lub suab tawm li? Tus muam, yog koj tsis qhia qhov tseeb rau wb ces wb tsis txais koj qhov nyiaj os, wb yog neeg txom txom nyem xwb os, tsam lwm hnub wb pauj tsis tau koj txoj kev hlub os. Me ntxhais, nws mus lawm los? Me ntxhais, tus niam tais no yog leej twg tiag tiag? Ua cas nws yuav quaj tag npaum no li? Kuv txiv, tus niam tais no yog tus niam tais tsuas hnub ib os, nws muab nyiaj rau wb tiag. Kav liam me ntxhais, los tuam txiv wb mus tsev os, txhob tuaj nyob tej no tsam lawv tuaj quaj rau wb ho muaj teeb meem thiab os. Ua li os kuv txiv, es wb mus wb tsis tuaj los? Los tuam txiv wb mus tsev xwb os, es wb tsis tuaj ib zaug ntxiv li os. Muaj hmoo, hnub no yog hnub kws kho mob tes, es ntaub ntawv kuv txiv lub qhov muag xav kom kuv txiv pom kev xwb yom. Nej pom xwb mas. Tes kuv, tes koj sim seb puas pom kev na. Tej zaum xav tias tej zaum yuav pom kev lawm xwb no na. Rua muag hab puas pom kev os? Rua muag hab puas pom kev os? Koj pom zoo cas xwb, pom kev los tsis pom? Pom los no tsawg tus ntiv tes os? Ib tug, ob tug, ob tug los? Peb tug, peb tug los? Plaub tug, tsib tug, tsib tug los? Saib ob tug tom no neb koj puas paub yog leej twg? Kuv tsis paub neb yog leej twg, me ntxhais mloog siab puas yog koj? Kuv txiv, yog kuv xwb ne, koj tsis paub kuv los? Koj los me ntxhais? Txiv zoo siab heev ua txiv rov qab pom koj lawm. Txiv, kuv los zoo siab uas koj qhov muag pom kev los. Kav liam txiv ntxawm, tsuas koj tau ua qhov muag zoo xwb, koj hluas lawm ntau heev. Ua tsaug na me tub. Me ntxhais, mus ua kws kho mob rau peb yuav mus tsev. Ua li kuv txiv. Los. Zoo siab tsuas qhov muag pom kev lawm ces mus tsev tau na. Ua tsaug kws kho mob uas koj tseem pab kho kuv txiv lub qhov muag zoo thiab. Tsis ua cas, tsij mus nej ho tuaj na. Ua li mam mus ces txhob mus deb deb os, seb nej puas xav ua neem os, nej xav ua neem ces kav tsij ua, es ua tsuag, yog tias nej tsis xav ua ces tsuas, ces kuv npau taws rau koj txiv hlob li tsis xav ua tsis, kuv tsis thub lab nej li. Ua cas nplooj siab txij ntua thaum niam hlob yug tau niam hlob tus me nyuam los no, niam hlob cia li nyob nyob li tiag yom. Tsis es tias nkaus ntxub kuv. Kav liam mas txhob xav dab tsi ntau, peb pais thaij duab xwb. Koj niam, cas koj pheej yeem nkaus tas zog tias koj tsis xav ua neem tsis xav ua neem yog dab tsi? Hais tsis es, kuv li kuv yeej tsis xav ua li os. Ua los koj yeej tsis pom tias kuv zoo li, tsis xav pab nej ua nej tej neem no li os. Koj tsis xav ua, tej khaub ncaws koj kuv yuav rau koj xwb ne, es koj tseem tsis xav ua li cas thiab lawm? Koj txiv, lub neej no yog koj lub xwb, kav liam koj ua koj, kuv li kuv cav tsis nrog koj nyob mus ib txhis, kuv tsuas ua tau yog qhov kuv ua xwb. Koj niam, koj tsis qhia kuv zoo so, koj muaj dab tsi nrog Yeem Thaj na? Koj txiv, koj hais dab tsi li ko na, hais tias kuv muaj dab tsi nrog Yeem Thaj na, kuv tsis tau muaj dab tsi nrog Yeem Thaj, koj hais ko kuv txaus siab koj ho. Es ntawm tus me nyuam ne, tus me nyuam tsis yog Yeem Thaj tus las? Koj txiv na, koj tej ko koj hais koj xwb na, koj muab qhov twg los no? Koj kuaj ntshav ntawd los yog Yeem Thaj tus los? Koj tseem muaj lub siab zais kuv qhov twg tuaj? Yeem Thaj twb qhia kuv tag lawm na, es koj tseem tsis yog Yeem Thaj tus li cas thiab no? Tus no cas tsis yog Yim Thaj tus, koj xav koj xav koj txiav tej no na. Txhob mus hais kiag, koj tseem tau muab qhov tseeb tshaj qhov no kiag os. Nkauj Sua, koj puas hnov txiv hlob nkawd hais na hais tias tus niam ntawd yog Yim Thaj tus no na? Kuv hnov koj mas nplooj siab tab sis mas wb nyob twj ywm mloog seb niam hlob nkawd hais li cas ntxiv. Ua li. Koj nrog los ntawm ko mas koj tsis xav yuav kuv mas koj ib yam li ub li no xwb yom. Tsis hais rau koj li ntawd, tsis hais rau koj tsis xav yuav koj hais koj ua na. Koj txiv, es Yeej Thaj qhia koj los? Yog koj lam sim tswv yim kuv lees kom kuv qhia koj xwb na. Yog lawm, kuv twb nug Yeej Thaj nag hmo tas lawm, Yeej Thaj twb qhia kuv tag nag hmo lawm. Es kuv siab txias txias li kuv thiaj li hnub no kuv thiaj li sawv kev los nug koj na. Es koj tseem tsis qhia kuv thiab koj tseem hais tias koj tsis tau ua li cas thiab. Yeej Thaj qhia koj puas yog? Puas mob koj siab thiab? Hnub no koj paub los hais tias koj thiab kuv wb tsis sib phim na, kuv muab kuv lub neej koj pheej muab kuv yuam los yuav koj na. Koj tus twg koj tseem hais. Ntsej muag no no xav paub qhov tseeb kawg paub os. Kuv phim xwb tseeb twg los tseeb. Ua Nkauj Sua tso niam hlob nkawd ua cas? Txiv hlob, ua cas los txiv hlob?